1969 аз. Истори баззайдзӕн уымӕй, ӕмӕ фыццаг хатт зӕххон адӕймаг ӕддӕмӕ рахызт космосон науӕй ӕгӕрон тыгъдадмӕ. Уӕд фыццаг хатт космосон наутӕ кӕрӕдзимӕ баиу сты, космонавттӕ Хрунов ӕмӕ Елисеев та гом космосы иуӕй иннӕмӕ рахызтысты. Уый уыд историйы уӕдонг ӕнӕрцӕугӕ хъуыддаг. Уыцы рӕстӕг нӕ бӕстӕйы адӕм цардысты ӕрвылбоны цардӕй. Уӕд Советон Цӕдисы иугонд командӕ хоккейӕ ӕвдӕм хатт сси дунейы чемпион. Ирыстоны сӕйраг футболон командӕ «Спартак» та фыццаг хатт рацыд уӕлдӕр лигӕмӕ. 1969 азы педагогон институт сси университет ӕмӕ йын радтой Хетӕгкаты Къостайы ном. Уыцы аз ма зындгонд Битлз рауагъта студийы фыст фӕстаг альбом. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ та рацыдысты бынӕттон телеуынады экрантӕм. Ӕз тынг бӕлын мӕ хуры хайманӕн у мӕ бон. Хорз у цард, хорз у цард, рӕсугъд у цард. Цӕй кӕм дӕ мӕ салам, хъыгдард цӕры саби хӕстӕг. Ракӕс-ма мӕм рудзынгӕй, нӕй мын рӕстӕг. 1969 азы нӕ бӕстӕйы худуӕлӕдарӕс нымад ӕрцыд хуыздӕрыл, суанг ма йӕ Францийы дӕр ӕвдыстой. Фӕзындысты ног дӕсныйӕдтӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг бирӕ лӕппутӕ тырныдтой тракторист суӕвынмӕ. Ӕхсайӕм азты ахуырад йӕ къахыл фидар слӕууыд. Райдиан кълӕстӕй фӕстӕмӕ скъоладзаутӕ ахуыр кодтой коммунистон идеологийыл. Дардтой скъоладзауы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Сывӕллӕттӕ тырныдтой октябронтӕ ӕмӕ ногдзауты, фӕстӕдӕр та фӕскомцӕдисонты рӕнхъытӕм. Ӕрыдоны скъолайы 1969 азы рауагъдонтӕ дӕр уыдысты се хсӕн. Семӕ фембӕлдыстӕм нудӕсӕм майы, ногдзауты равзӕрды бон. Светить с кострами синие ночи, Мы пионеры, дети рабочих, Близится эра светлых годов, Клич пионеров всегда будь готов. Клич пионеров всегда будь готов. Уӕдӕ цы лӕууы сӕ зӕрдыл, цы уыд сӕ бӕллиц ӕмӕ сӕ царды фӕндаг цас уӕрӕх рауад, уый тыххӕй дзурӕм нӕ радон ӕмкъласонты фембӕлды. Мах фӕсурочытӕ нӕ хӕдзармӕ никуы ацыдыстӕм. Дӕлӕ бынӕй уыдис пионерты уат. Мӕхиом сбадтыстӕм, Москвӕ кӕм ӕфсӕйнаг ӕмбырд кӕндзыстӕм, кӕм гӕххӕтт ӕмбырд кӕндзыстӕм, кӕм зӕрӕдтӕм ацӕудзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын хъӕуы, кӕмӕн йӕ цӕхӕрадон скъахын, кӕмӕн барувын, кӕмӕн йӕ кӕрт ныммӕрзын. Ӕмӕ афтӕ нӕ Хӕсанӕ нӕ разӕй хъыгагӕн тӕккӕ йӕ фыды ном уайтагъд не рхъуыды кӕндзӕн. Хасан Борисович, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Ӕз ацы дзӕбӕх адӕмы хсӕнӕй ӕстӕм къласӕй ацыдтӕн хуыйджытӕм. Уырыссаг ӕвзагӕй мӕ хъуыддаг размӕ нӕ цыдис. Иу ахуыргӕнӕг нын уыдис ӕмӕ йӕ тынг тынг строгий уыди Тамара Васильевна Епхева. Ӕмӕ-иу мӕ мӕ бирӕ уарзта. Иууылдӕр дзы ӕмризӕджы рызтысты, фӕлӕ мӕ урочыты фӕстӕ ныууагъта ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй мемӕ-иу фӕбадти, фӕахуыр-иу мын кодта. Ӕмӕ-иу сочиненитӕ хорз фыстон, математикӕтӕ, уыдӕттӕ фыццаг зыдтӕн. Фӕлӕ уырыссаг ӕвзагӕй мӕ хабар размӕ нӕ цыдис. Мӕ мӕ баурӕдта. Стӕй сочинени куы ныффыстон, уӕд мын хистӕр кълӕсты бакасти ӕмӕ-иу загъта: Мӕнӕу кӕй уый нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ иннӕрдӕм разылдта ӕмӕ-иу сырх-сырхид уыдис. Ӕмӕ мын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, мӕ стӕм къласы ацыдтӕн уӕд хуыйджытӕм. Фӕлӕ нын ахӕм ӕмбӕлттӕ уыдысты, мӕнӕ Бел Ӕлборты, Уаниты Ленӕ, Куындыхаты Ирӕ. Мӕ мах хъӕусӕр цардыстӕм тынг дард. Мӕ иу лӕппутӕ чи сты, Баскаты Славик, Баскаты Руслан, Костя, Джанайты Хасан, Дудайты Алеш, уыдон хӕрджытыл-иу сбадтысты хъӕусӕрмӕ схӕццӕ кодтой, кӕнӕ велосипед ратардтой мӕнӕ изӕр цӕмӕй талынджы иунӕгӕй ма цӕуӕм, уый тыххӕй нӕ къӕсӕртӕм схӕццӕ кодтой. Фӕстӕмӕ ӕнафон рацыдысты уӕд сӕ хӕдзӕрттӕм. Ахӕм хорз ӕмбӕлттӕ уыдыстӕм, кӕрӕдзийыл тынг ӕнувыд, тынг. Бирӕ уарзтам кӕрӕдзи, ӕнӕ кӕрӕдзийӕ нӕ фӕрӕзтам. Мӕ ӕр абоны цаутӕй дӕр бӕрӕг у, кӕй уарзӕм бирӕ кӕрӕдзи. Уыйас рӕстӕг рацыди, ӕмӕ мах уӕддӕр кӕрӕдзи зонӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, куы бахъӕуа, уӕддӕр. Стӕй бирӕ хӕттыты ам вӕййӕм. Уый тыххӕй мӕн ацы скъола уыд тынг зынаргъ. Нӕ бонтӕ ацыдысты ахӕм. Ӕмӕ нӕ сабибонтӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ куы рбахызтӕн, уӕд тынг ӕнкъарӕнтӕ мӕм уыди. Тынг бирӕ йӕ уарзӕм, не ппӕт дӕр, се ппӕтмӕ дӕр кастӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр уыцы дзӕбӕхӕй хъӕлдзӕгӕй ӕрбахызтысты. Мӕ мӕм афтӕ касти, цыма фӕстӕмӕ у 1969 аз, ӕмӕ мӕнӕ фӕцӕуӕм дӕсӕм къласмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕтдзыстӕм фӕлварӕнтӕ ӕмӕ цӕуӕм дарддӕр нӕ фӕндӕгтыл не ппӕт дӕр. Кӕцы кълас уыдис сӕрмагондӕй мах, нӕ урочытӕ уыдысты кӕцы къласы. Ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн къуыри кӕд дыууӕ ничи райста, кӕд-иу нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ рахъаст кодтой, уӕд-иу нын бар радтой хӕм танцтӕ скӕнын изӕрӕй, кӕфтытӕ. Ӕмӕ-иу ахӕм бон изӕрӕй дыккаг сменӕмӕ цыдыстӕм ӕмӕ скодтам хъазт, кафыдыстӕм, дуар сыхгӕдтам бандоны къахӕй ӕмӕ кафӕм нӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн. Фыццаг этажы та уыди директорӕн йӕ кабинет. Рухсаг уӕд. Хъалаты Тимофей Сосланович. Ӕмӕ чидӕр дуар хойы, ӕмӕ ӕз дуармӕ хӕстӕгдӕр кафыдтӕн. Ӕмӕ фегом кодтон дуар, ӕмӕ кӕсынмӕ директор лӕууы. Дзукоева бандӕттӕ ёй тыххӕй сты мӕ сӕ сымах дуӕрттыл сӕттат. Ныр иннӕтӕ нӕ уынынц, чи и дуарытте, чи дзуры мемӕ, уый, мӕ сӕ кафты кой кӕнынц дарддӕр. Уалынмӕ рбахызтис ӕмӕ кӕсы мӕ йӕ чи ауыдта, уый уже йӕ кафт фӕурӕдта ӕмӕ хъахъхъӕны, йӕ пъартфел кӕм ис, цӕмӕй йӕ фӕлӕбура ӕмӕ алидза. Мӕ кӕсы, Баскаты Славик та уыдис комсомолты сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ йӕ цӕст ахаста ӕмӕ Баскайы фыртмӕ фӕстӕмӕ рацу. Ӕмӕ йӕ акодта. Мах иууылдӕр фӕлӕбурдтам нӕ, нӕ пъартфелтӕм ӕмӕ лидзӕг фестӕм. Славик цы баци, цы йын бакуыста, ницы. Дыккаг бон нӕ маргӕ кодта. Хердӕм исты зын уавӕры куы бахаудаин, уӕддӕр дам мӕ афтӕ ныууагътаиккат. Пятый къласмӕ куы цыдыстӕм, уӕд мӕ нӕ сыхаг Къуымӕллӕгкаты Бибо кӕмдӕр кафгӕ федта. Мӕ райсом ма ме скъоламӕ рбауайы мӕ йӕм бацыдтӕн. Мӕ мын сабат та вечер хъуамӕ уыдаид скъолайы. Ӕмӕ мын кафт сывӕрдта. Ӕмӕ газет дыууӕ боны фӕстӕ уӕд «Путь коммунизма» хуындис нӕ газет. Мӕ дзы статья мӕ фӕстагмӕ Уырыссагау фыст уыди «Под занавес танец на носках исполнил Урузмаг Дзитоев». Мӕ мӕнӕ чызджытӕм ам сты иууылдӕр. Ева мӕ куы Уырызмӕджы газеты рауагътой, Уырызмӕджы газеты рауагътой. Ахӕм кӕрӕдзимӕ афтӕ нувыд цард фӕкодтам, мӕ иууылдӕр мӕнӕ иу дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕни, что кӕрӕдзийӕн йӕ взӕр уыдыстӕм, зӕгъгӕ. Нулевой къласмӕ куы бацыдыстӕм, уӕд нӕ ахуыргӕнӕг уыди Хъуылаты Нинӕ Александры чызг. Мӕнӕ цыппӕрӕм къласмӕ уыди нӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ уый уыди, мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, идеал женщины. Ахӕм фӕлмӕн, хорз ахуыргӕнӕг нын уыди. Мӕнӕ раст цыма нӕ нӕма уыди, афтӕ. Ӕмӕ фыццаг хер сӕмбӕрстам, хер нулевойтӕм чи бацӕуа, уый цы фембары. Уый немӕ куыд-иу бадти, уӕд-иу фӕсурокты баззади немӕ. Мӕн ын алцыдӕр куыд амыдта. Гъемӕ дзы мах ахӕм стыр бузныг уыдыстӕм ӕмӕ цалынмӕ Йӕ уд дзӕбӕх уыди, цалынмӕ иннӕ дунемӕ нӕ ацыди, уӕдмӕ дӕр йемӕ алы хатт дӕр ӕмбӕлдыстӕм. Мӕнӕ Ленӕйы ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты. Мах иумӕ ахуыр кодтам, ӕз дӕр хъуыды кӕнын Нинӕ Александровна. Уый диссаджы сылгоймаг уыди. Афтӕ нӕ уарзта, афтӕ ныл узӕлыди. Алы хабарӕй дӕр нӕ хъахъхъӕнгӕ кодта. Иу хатт афтӕ уыди, мӕ нӕхимӕ мӕ мад хӕдзар нӕ уыди, мӕ сбайрӕджы кодтон. Скъоламӕ мӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ куыддӕр дуар бакодтон, мӕ куы бамбӕрстон, иуылдӕр уже къласы банызта байрӕджы куыд сабыны куыдтытӕ ныккодтон. Ӕмӕ мын афтӕ фӕлӕгъзытӕ кодта, афтӕ мӕ фӕсабыртӕ кодта, ӕмӕ мӕ абон дӕр уый нӕ рох кӕны. Ну, мах скъола уыди диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕппӕтӕй тыхджындӕр ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзагӕй уыдысты мах скъолайы. Ӕппӕтӕй тыхджындӕр математикӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты мах скъолайы. Уырыссаг ӕвзагӕй дӕр хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ районы уыдысты мах скъолайы. Мӕ кӕд мах царды исты бантысти, уӕд нын ӕрмӕстдӕр бантысти нӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы. Фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды Азы Николаевны тыххӕй Габисовайы. Ирон литературӕ мын ӕвзаг лӕвӕрдта. Ӕмӕ уый цы нӕ куыст кодта, ахӕм нӕ уыди. Нӕ куыстытӕй нын кӕдӕм нӕ ласта, цы нӕ выставкӕ, цы нӕ конкурс, ахӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ йын кодта литературон кружок. Майор чи мдзӕвгӕтӕ фыста, чи радзырдтӕ фыста. Ӕмӕ-иу сӕ ӕрӕмбырд стӕм заседаниемӕ-иу сӕ куыстам. Алкӕмӕн дӕр-иу сты талант ссардта. Фӕлӕ ма не скъола уыди диссаджы ахуыргӕнӕг Леков Анатолий Дмитриевич. Лӕвӕрдта нын географи, лӕвӕрдта нын физкультурӕ. Уый диссаджы адӕймаг уыди, уый немӕ кӕдӕм нӕ ацыд, ахӕм нӕй. Мӕнӕ кӕддӕр Нармӕ аласта, федтам йод фыццаг хатт Нары Къостайы музейы. Уый фӕстӕ та нӕ фӕласта Лабӕмӕ, уым дӕр та федтам Къостайы бынӕттӕ. Ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытӕ нын уыди. Ӕмӕ бирӕты дзы ӕрымысӕн ис истори ахуыргӕнӕг Дарья Алексеевна Бицоева. Уый ахӕм фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг уыди, мӕ кӕддӕр йемӕ Мӕскуымӕ ацыдыстӕм, поезд «Школьник Ирыстона» хуынди. Уый махыл, мӕнӕ нӕ мӕдтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕмбынӕг нӕ зылдысты, уый махӕн куыд нылузӕлди, мӕнӕ куыд алцӕмӕй дӕр куыд рӕвдыдта. Ныр Аза Николаевна алы ӕмбӕлды дӕр йын ӕрбацимӕ нын ӕз ууыл дис фӕкодтон, мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕй бирӕ фӕкуыстон. Мӕм диссаг уый фӕкаст, иу, ӕвӕццӕгӕн, дӕсмӕ-ссӕдз азӕй фылдӕр азты, афтӕмӕй скъолайы нын ӕмбырд уыди, ӕмӕ рабадтыстӕм афтӕ, мӕнӕ алкӕй раз дӕр ӕрӕвӕрдта йӕ тетрад. Уый куыд хъуамӕ уарзай дӕ куыст, де скъоладзауты ӕмӕ уыйбӕрц нын нӕ тетрӕдтӕ куыд бавӕрдтам. Хацырты Сергей ныффыста зарӕг «Горӕты фембӕлдтӕн чызгыл, зӕрдӕмӕ тынг арф ныххызт. Нӕ рамардон мӕ курынмӕ цӕрон, ис йӕ хӕдзар йӕ Уый уыди Аза Николаевнайы фыст. Ахӕм рӕсугъд сылгоймаг уыди. Уӕртӕ-иу дуарӕй уже ам-иу бӕстӕйы нӕ сӕрыл систам. Куыддӕр-иу дуарӕй ӕрбакастис, мӕ-иу мӕнӕ афтӕ йӕ журнал, уӕд-иу уже все. Сабыр. Уӕд-иу абадтыстӕм сабыр. Нӕ тетрӕдтӕ мах уже мӕнӕ мӕнӕ ӕнӕраджы фӕзиан афӕдз уыди. Уӕд ма нӕ тетрӕдтӕ дӕр мӕнӕ патефоныл дӕр ӕз, например, лӕскъсӕрӕн кӕсын, уый дӕр дзы уыдис. Нӕ тетрӕдтӕ нын мортӕ Мурымты Батрадз, мӕнӕ Гӕззаты Светӕ мӕ тетрад мӕ сӕ выставкӕйы равӕрдта ӕмӕ мын иу хатт афтӕ Фатимӕ, дӕ тетрад мын адавтой выставкӕйы, нал ис диктантты тетрӕдтӕ. Ӕнӕуи рӕсугъд чи фыста, уыдонӕн сымбырд кодта. Ай, мах къласы тыххӕй ӕнӕхъӕн цалдӕр суткӕ куы дзурӕм, уӕддӕр нӕ фӕуыдзыстӕм дзырд. Мах-иу мӕнӕ махырздӕгӕй цардыстӕм, фараст уыдыстӕм, по-моему. Мӕ гыццыл тигъ уыдис, Баскаты Костя сагот. Мӕ ион фӕлӕууыдыстӕм иу цалдӕр сахаты. Стӕй уӕд Хъуылаты Фатимӕмӕ бацыдыстӕм, уым бахордтам, стӕй Бязырты зарӕм. Металлоломмӕ-иу гӕххӕтт куы ӕмбырд кодтам, уӕд та-иу махмӕ, цом гуыбратӕм, хъайла бахӕрдзыстӕм. Стӕй-иу фӕбадтыстӕм, чи-иу хъайла кодта, чи цы, стӕй-иу уӕд бӕлӕстыл сбадтыстӕм ӕмӕ иуӕрдыгӕй зарыдыстӕм. Мӕнӕ нӕ Уырызмӕг удхарӕй мардта. Хъайла-иу скодта, ӕнӕхъӕн дынджыр тебӕйдзаг мӕ дзы-иу никӕмӕн лӕвӕрдта. Ахуыргӕнгӕйӕ адӕймаг бирӕ диссаг хабӕртты бахауы. Мӕ иу заман ахӕм седьмой кълас уыди, ӕвӕццӕгӕн, вещество уыди, точно нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ уыди пени, пени нӕм уыди урок. Мӕ мах цалдӕр лӕппуйы пени урокмӕ нӕ бацыдыстӕм. Значит, ӕз, Баскаты Костя, Илья Джыккайты, Дудайты Алексей. Мӕнӕн пени уроктӕ кодта Надежда Семеновна, сылгоймаг. Мемӕ ахӕм диссаджы балалайкӕ хуызӕн дӕр нӕ уыди, фӕлӕ дзы диссаджы о, мандолинӕ уыди. Мӕ мах алыгъдыстӕм ӕмӕ нӕхи ам гыццыл фалдӕр уыди дон, ныртӕккӕ дзы нал цӕуы, мӕ уым нӕхи надтам. Мӕ дыккаг бон скъоламӕ куы рбацыдыстӕм ахуырмӕ, уӕд нӕ Надежда Семеновна чи уый бакодта директормӕ. Тимофей Сосанович кабинетмӕ. Мӕнӕ йӕм рабадын кодта афтӕ. Мах бадӕм, мӕ йосы мандаринӕй цӕгъды мӕ нын цыдӕр зарӕг зарын кӕны. Ныр мах иуылдӕр ӕнцад бадӕм мӕ сӕ нын зарын кӕны айкӕс. Ахӕм диссаджы хабӕрттӕ уыди. Спортӕй та цы уарзтат? Ну, спорт мах тынг бирӕ уарзтам. Ахӕм фӕсивӕд цы уыди, мӕ постоянно уырыссаг кълас, ӕз мах ирон кълас уыдыстӕм. Мӕ уырыссаг кълас, мӕ уырыссаг къласимӕ постоянно уыдис тынг спор. Баскетбола, волейбола, футбола. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм аз нӕ уыди, мӕ первенствоты ма уа, ӕмӕ дзы мӕнӕ барбата бынтон диссаг. Ахӕм Олег Павлович, зӕгъгӕ, ахӕм тренер. Абоны бон дӕр йӕ сӕрӕн боксау бирӕ скӕны. Бирӕ хорз фӕсивӕды, кӕстӕр фӕсивӕды ахӕм хорздзинад сывӕрдта ахӕм фӕндӕгтыл. Мӕ дзы абоны бон алчидӕр стыр бузныг зӕгъы уымӕн. Ӕртӕккӕ уже 85-ыл сыххӕсти. Ахӕм. Мӕ дӕр ма дзӕбӕх у йӕ сӕрӕн боксау бирӕ скӕны. Бирӕ диссаг хорз ахуыргӕнджытӕ уыди ахӕм ацы амондджын скъолайы. Мӕнӕ спортмӕ гӕсгӕ мӕ зӕрды ӕрӕфтыди иу хабар. Дӕсӕм къласы куы ахуыр кодтам, уӕд нӕм физкультурӕйы урокы фӕстӕ уыди иу физикӕйы урок. Ӕмӕ нӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг Кудзоева Анастасия Ильинична Кудзиева йӕ фӕстӕ урокмӕ цӕуын нӕ уагъта. Ӕмӕ-иу мах иу цалдӕрӕй барӕй нӕ физкультурӕйы дзаумӕттӕ нӕ раластам, афтӕмӕй нӕ формӕ скодтам, ӕмӕ-иу барӕй йӕ фӕстӕ дуарӕй ӕрбакастыстӕм. Ӕмӕ-иу загъта, мӕ фӕстӕ мачи цӕуӕд. Ӕмӕ-иу ногӕй ацыдыстӕм площадкӕмӕ хъазынмӕ. Стӕй уӕд спортмӕ гӕсгӕ ма дӕсӕм къласы куы ахуыр кодтам, уӕд нӕ къласы уыди фондз лӕппуйы. Ӕмӕ-иу волейболӕй соревнованитӕ куы уыд, уӕд командӕйы хъуамӕ ӕхсӕз адӕймаги уа. Ӕмӕ-иу ӕз уыдтӕн уӕд ӕхсӕзӕймаг лӕппу. Цӕмӕ гӕсгӕ волейболӕй хъазыдтӕн, уыдтӕн Ӕрдоны районы командӕйы онг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ-иу лӕппуйы бӕсты дӕр хъазыдтӕн. Уыдыстӕм тынг ӕнгом кълас. Мӕ куы фӕцӕйцыдыстӕм, уӕд-иу дӕ тигъыл дукани, нӕ, уым-иу дзул балхӕдтам. Печенитӕ, мӕнӕ Заремӕ чи у, мӕ-иу постоянно дӕр ӕхца уыди кӕмикӕ. Бирӕ. Та-иу балхӕдта. Мӕ-иу фалӕмӕ хӕргӕ цыдыстӕм, чи тӕнӕг сыхмӕ ссыди, чи мах фалӕмӕ ацыдыстӕм. Мӕнӕ афтӕ нӕ загъта, там Хасан Борисович, нӕ кырбадзи, уӕд дӕлӕ фыццаг ас кырбадзи, уӕд асинтыл лӕууы. Мӕ кӕрӕдзи бакъуыр-бакъуыр кӕнӕм, мӕнӕ Хасан Борисович математикӕйы ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ-иу концерт куы уыди, нӕ, уӕд-иу фестӕм, уӕд-иу мын афтӕ цӕстӕй ацамыдта. Ацӕут. Ам мауал у танцты. Ме раздыстӕм. Уӕдӕ Вера Борисовнӕмӕ дӕ уый ахуыргӕнӕг. Мӕ куыддӕр цӕй афтӕ иу атахтысты, мӕ йӕ сумкӕ раздӕр чи райса, уый мидӕмӕ бацыди. Пригалка теттӕ кӕм уыди. Мӕ иу нӕ хъуджы бӕндӕн теттӕ рахастам. Ме уымӕй пригалка теттӕй хъазыдыстӕм, чъила теттӕ мын скодтам дуртӕй. Мӕнӕ Батраз иутӕ постоянно тӕхгӕ кодта, ӕмӕ сырхӕй ӕрбацыди, байрӕджы кодта къласмӕ дӕр. Ӕмӕ мах дӕр йемӕ. Суӕд махӕн мӕнӕ Бела дзырдта волейбол. Ӕмӕ волейболӕй хъазыдыстӕм, тынг хъазыдыстӕм. Мӕнӕ йӕ чи у, Амырхан Эльбертович, уый нӕ хохмӕ ласта. Ӕмӕ уым фестӕм, стод изӕрӕй ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ Тӕмисчы бакомкоммӕ йӕ сӕвӕрдтам пъалаткӕ. Уым ӕхсӕв-бонмӕ мӕ шашликтеттӕ фӕкодтам. Мӕ райсомӕй дӕр чызджытӕ уыдысты. Мӕ дӕр рӕбыны бабырыдысты. Мӕ уал райсомӕй куы ракастыстӕм, уӕд кӕронӕй ныхъхъӕн йӕ расстояние афтӕ кӕрӕдзиуыл. Ахӕмтӕ уыдыстӕм, ахӕм кълас. Кӕрӕдзи Аза Борисовнӕйы дӕр бирӕ варстам. Вера Борисовна дӕр нын бирӕ йедтӕ скодта. Нӕ скъолайы заман уыцы дуджы тынг диссаг скъоладзаутӕ уыдыстӕм, уӕд ахуыргӕнджытӕ афтӕ-иу нӕм каст, цыма ахуыргӕнӕг хӕргӕ дӕр нӕ кодта. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕй фӕхъуыдта, мӕнӕ хисыгъды ахӕм теттӕ дӕр цыма они были махӕн мӕнӕ нӕ йӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон, уый диссаджы адӕймӕгтӕ. Мӕнӕ Азӕ Николаевнӕ рухсаг уӕд, фӕрсгӕ кодтон, уыцы зарӕг зӕгъыны цӕгӕй дӕуыл сымахыл конд у, мӕ бахудти, мӕ сӕр мын рфаста, мӕ дамасмӕ дӕ бынаты сбад. Йӕ мидбылты бахудти ахӕм диссаджы аив, уӕздан аив сылгоймаг, мӕнӕ йӕм аив ӕрхӕссӕн нӕ уыди, аипп ӕрхӕссӕн. Дзуринӕгтӕ иу хатт та нӕ арвыстой металлолом ӕмбырд кӕнынмӕ. Ӕмӕ уыдыстӕм цал чызгӕй Къадзаты Имирӕ, Касаты Фатимӕ, Дзугкойты Зинӕ. Ӕмӕ йом металлоломы рымбырд кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ иу нӕ сӕгъ нӕ размӕ фӕци. Мӕнӕ йӕ разӕй райста. Ӕмӕ дзы уыди кӕйдӕр цӕхӕрадон, уызӕ дзы нахтор сагъд дӕр уыди. Уый махӕн цытӕ бакуыста уыцы сӕгъ. Мӕ кӕй хӕдзар уыди, уыцы ус нӕм рацыди зӕронд усмӕ, дам, уӕ хӕдзӕрттӕн мауал сымбӕлут. Йӕ нахтор ын ныссастой, стӕй уый здӕм фӕци. Хуыцау хорз ӕмӕ Зинӕйы фыд милиционерӕй куыста, ӕмӕ уыдон уынджы мах дуар атыдтам уынгмӕ. Цӕй металлоломмӕ, цӕй цы. Ӕмӕ нӕ йой сӕгъ ӕрцахста, мӕ йой фӕрцы аирвӕзтыстӕм Зинӕйы фыды фӕрсы. Мӕ мад лӕвӕрдта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ӕмӕ ӕз та уырыссаг къласмӕ нӕ цыдтӕн, мӕ мӕ бабушка хаста, воспитывать кодта. Ӕмӕ мӕхӕдӕг сахуыр дӕн иронау кӕсын, фыссын, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд фӕзӕгъынц, гены пальцем не сотрешь. Ӕмӕ мӕ фыд та немыцаг лӕвӕрдта. Мӕ дыууӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ куыд ӕппӕлынц, афтӕ мӕ бон раппӕлын ницӕмӕй у, ницы фыдуагдзинадӕй. Уымӕн ӕмӕ тынг мӕм кастысты. Мӕ алы къахдзӕф дӕр уыди бӕрӕг. Ӕмӕ скъоламӕ ӕрбацыди, сахуыр кодтай, даже мӕ спортмӕ дӕр нӕ уагътой. Ӕмӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ, мӕ урочытыл. Мӕ афтӕ мӕ царды азимӕ хъуыды кӕнын дыууӕ ахуыргӕнӕджы, мӕнӕ кӕмӕй кой кодтой, Тамара Епхиева, Тамара Васильевна, диссаджы ахуыргӕнӕг уыди русский язык, литература, рухсагонд иууылдӕр дзӕнӕты фӕбадӕнт. Что Цараков Мурат Данилович, математика, уый хуызон математик, ӕмӕ куыд диссаг уыди, рӕсугъд нӕлгоймаг уыди, раджы ацыди уыцы бӕстӕмӕ. Дуарӕй-иу нӕма ӕрбакасти, афтӕ-иу уже багӕпп ласта йӕ бынатмӕ ӕмӕ начали писать, зӕгъгӕ, мӕнӕ иу заман адонӕн Аза Хатуевна уыди, насколько я знаю, рухсагонд уый дӕр математикӕ, увӕзта махӕн ӕз кӕм цӕрын, уым десятый скъолайы директор уыди. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы цыдысты уже скъоламӕ, зӕгъын, кӕдӕм ӕй радтон, кӕдӕм сӕ радтон, ӕппӕт хӕстӕгдӕр скъола уыдис, фӕлӕ ницы уыйас уыд. Мӕм чидӕр афтӕ зӕгъы, ма, дам, тыхс, уымӕн мӕ, дам, директор аивта, мӕ, зӕгъын, дзы чи ӕртӕккӕ мӕ, дам, Аза Хатуевна, ахӕм дисы бацыдтӕн, уӕдӕ, зӕгъын, уый образцовый скъола уыдзӕни, зӕгъгӕ, мӕ уӕд ӕнӕмӕтӕй радтон уырдӕм сывӕллӕтты. Ныртӕккӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъысмӕт, йӕхи цард ӕмӕ сыл алчидӕр иузӕрдион у, фӕлӕ базырджын азтӕ мысгӕйӕ, ӕнӕмӕнг зӕрдыл лӕууынц модӕйы цы уыд, уый. Цы сӕ фӕндыд уӕды фӕсивӕды ӕмӕ сын сӕ ныййарджытӕ разыйы дзуапп цӕмӕй нӕ лӕвӕрдтой, цавӕр кинонывтӕ уарзтой? Байхъусӕм сӕм. Индийский кино самый главный. Урочытӕй киномӕ, индийский киномӕ Ӕмӕ-иу лыгъдыстӕм ӕнӕхъӕн къласӕй. Иу хатт афтӕ нӕ иу бакъуылымпы кодта, махӕй уӕлдай уый бацыдис, йӕ ном ын нӕ зӕгъдзынӕн, ам нӕй. Хердӕр ӕм мӕсты дӕ? Тынг мӕсты. Ӕмӕ бацыди историйы урокмӕ иунӕгӕй. Мах та уыдыстӕм мӕнӕ сардыдта. Кӕм сты кълас Дарья Алексеевнӕйы урокмӕ? Ӕмӕ, дам, киномӕ алыгъдысты. Ӕмӕ дыккаг бон нӕ директормӕ нӕ кодта ӕмӕ нын нӕ ныййарджытӕм нӕ фӕдзырдта ӕмӕ нӕ хьом дымгӕмӕ ныддардта Дарья Алексеевнӕ. Ёй-ёй уыдис, ой тынг хъуыды кӕнын. Дарья Алексеевнӕйы урочы-иу сабыр бад ӕмӕ дӕ никуы бафарстаид ӕмӕ дын цыппар кӕнӕ фондз сывӕрдтаид. Ӕмӕ дын иу хатт сабыр бадын, мадам Дзуккоева к доске. Мӕ зӕгъын, сабыр куы бадын, уӕд мӕ цӕмӕн мӕм фӕдзырдтай? Рацу мӕ дӕ урок радзур. Нӕ рацӕудзынӕн, сабыр куы бадын, уӕд мӕ цӕмӕ фӕрсыс? Ӕртӕккӕ ма дӕм дӕхимӕ кӕс. Ӕмӕ рауадис, зӕгъын, ныртӕккӕ директор скӕндзӕн. Ӕмӕ мӕ хо уыдис Фатимӕ комсомолты секретарь. Ӕмӕ дын ӕй куы схӕццӕ кӕнид. Герой десятитӕм цыдис та восьмойтӕм. Ӕмӕ нӕ, ӕмӕ нӕ ардаугӕ мӕ худтис, ӕндӕр мын цы загътаид. Ну, нӕхимӕ мӕ ма загъд кодта, фӕлӕ мын уым цы загътаид, фӕлӕ мӕм ӕй скодта. Мӕнӕ, дам, йӕ урок радзурынмӕ, дам, нӕ комы сабыр бадынмӕ мӕ цӕмӕ фӕрсыс. Мӕн ма Дарья Алексеевнайы тыххӕй зӕгъон, тынг фыдуаг уыдтӕн скъолайы. Ростӕм гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ фыдуаг уыдтӕн. Емӕ фыдуаг кодтон, фыдуаг кодтон, мӕ мӕ ӕрцӕфтӕ кодта. Мӕ мӕхи руагътон, бынмӕ мӕ партийыл мӕ сӕр сывӕрдтон, мӕ афтӕмӕй лӕууын. Мӕ цасдӕр рӕстӕг куы рацыди, уӕд мӕм ӕрбацыди мӕ мӕ сӕр лӕгъзытӕ кӕны. Алы рӕстӕг дӕр вӕййы хицӕн, мӕнӕ кумиртӕ кӕй фӕхонӕм, нӕ? Сымах рӕстӕджы та чи уыдысты уыцы адӕм? Долорес Беловонова, Елхъан, Хъуылаты, Дзуццаты Виктор. Уӕды заманы уыдон диссаджы курдиатджын артисттытӕ уыдысты, цы зарӕггӕнджытӕ, Зыкина, Муслим Магомаев йӕхӕдӕг мӕ ӕнӕхъӕн миры мидӕг уый хуызӕн ничи уыди. Кумиртӕ нын бирӕ уыди. Заманы бӕргӕ фӕндыди модӕйыл, фӕлӕ бинонты хсӕн куыд дӕ фӕнды, афтӕ нӕ акӕндзынӕ, фыддӕр дын загътаид. Худинаг у, афтӕ ма кӕ, мад дӕр дын загътаид. Афтӕ цардыстӕм. Мӕ къухы ныхтӕ сахуырстон. Уӕд Техастӕ хуындысты. О, мӕ къухы ныхтӕ сахуырстон, мӕ ма скъоламӕ цыдтӕн, мӕ сӕ просто ацахуырстон, мӕ мын сӕ мӕ фыд федта мӕ мӕм фӕдзырдта. Ердам дын цы кӕнон? Дӕу карӕн, дам, афтӕтӕ нӕма фӕкӕны, худинаг, дам, у скъоламӕ цӕуыс. Ӕртӕккӕ ма ё искӕмӕн зӕгъесы ӕртӕккӕйы фӕсивӕдӕй. Ахӕм ӕддӕ уыдис. Фӕндыди-иу нӕ бӕргӕ, фӕлӕ ӕфсарм нӕ нӕ уагъта. Мах уыдыстӕм дыууӕ къласы, ирон ӕмӕ уырыссаг. Ерыс дӕн уырыссаг къласӕй. Ӕмӕ махмӕ фылдӕр уыдис хабӕрттӕ ӕрбониемтетӕ мах хуызӕ хъуыстам. Кӕцӕй ёй дӕр дын нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ ёцы ӕддӕ махмӕ уыдысты. Уыдис нӕм техникӕйы чи, ӕртӕккӕ хъыгагӕн ам нӕй Лида Хъарасаты. Хойӕмбырд кодта йӕхӕдӕг радиостанцийы хуызӕн. Ме сӕм сусӕгӕй хъуыстам. Голос свободы, Голос Америки. Махём фехъуыстам ёсы зарджытӕ. Дӕр мах цӕмӕй бониӕм цы уый зонгӕ дӕр нӕ кодтам мах. Queen. Уӕ чингуытӕ та сӕм хастат хызынтӕ, пъартфелтӕ ӕви пакеттӕ уым уыдис, уӕд мантана пакеттӕ? Пъартфелтӕ нӕм уыди, фӕлӕ дӕсӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ бафӕндыдис модный афтӕ сумка. Ӕмӕ ацыдтӕн Алагирмӕ, мӕ сымбылдтӕн йо мӕнӕй ӕрдӕбон йӕ кой чидӕр акта Плиты Русланыл. Уӕд ахӕм та скусыс. Мӕ мӕ зӕн сумкӕ хъӕуы. Ма балхӕн, мӕ мӕ рӕсугъд сумкӕ нӕхимӕ. Мӕ фӕстӕмӕ рцыдыстӕм, сӕхимӕ дын мӕ бахуыдта. Ну, ӕз кӕсын мидӕмӕ нӕ бацыдтӕн. Мӕ мӕм рахаста, куыд ӕртӕккӕ дӕр ма зон, ахӕм, мӕнӕ ахӕм цыдӕр сумкӕ ӕмӕ пластмасс ручкӕ. Ӕз уый нӕхимӕ ӕрбахастон. Нӕхимӕ куы федтой, мӕ мӕ мад кӕсы, мӕ ма ӕфсӕгъы. Хӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Дӕ сӕры ӕндӕр зонд ницы и. Хӕй ахӕссыны скъоламӕ. Ауай, уӕртӕ дӕ хистӕр, ӕмӕ мын уыдис цыппар хистӕр хойы. Дӕ хотӕй бирӕ хызынтӕ баззади. Уыдонӕй цыфӕндӕр равзар ӕмӕ йом ацӕудзынӕ. Ӕмбырд кодтам артисттӕн сӕ къамтӕ. Хёй нӕ хуыздӕр уыди, кӕмӕ фылдӕр къамтӕ. Чи сылгоймӕгтӕ, чи нӕлгоймӕгтӕ, чи иухуызонтӕ. Ӕз лично мӕхӕдӕг ӕмбырд кодтон маркӕтӕ ӕмӕ значоктӕ. Мӕ заман модӕ уыди цыбыртӕ. Цыбыртӕ. Мӕз дӕр кӕйдӕр загъдау цыбыртӕ дардтон юбкӕтӕ. Ӕмӕ уже мыл дзурын куы райдыдтой, се сиахс чи умен авджыгъ, мӕ юбкӕ мын ӕрхӕцди авджыгъ. Терчы фаллаг фарсмӕ куы бахизай, уже уӕд мын аулӕ дӕвдӕдӕмӕ ӕрхӕцын хъӕудзӕни. Ӕмӕ мын сӕ хӕстӕг чи у, уый, ну, чындзӕхсӕвы размӕ къабатӕ уый хуыдта, ме фсины хо. Хорз хуыдта. Мӕ мын ахӕм балахонтӕ бахуыдта, нӕ, мӕ загътон, ирӕдон куыд дардзынӕн, от кримплин уыди, тӕккӕ модӕй. Ну, кодтонцӕ уӕдӕ цы, ну, в общем, ӕрсастой мӕ иу ныхасӕй. Фӕндзӕм къласы куы ахуыр кодтам, уӕд нын домоводство лӕвӕрдтой. Мӕнӕн уыдис тынг диссаджы ахуыргӕнӕг Суанты Рая. Ӕмӕ нӕ афтӕ лӕмбынӕг ахуыр кодта хуыйын дӕр, хӕринаг кӕнын дӕр. Мӕн йӕ зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт дӕр. Канд хӕринаг кӕнынмӕ хуыйыныл нӕ ахуыр кодтам, фӕлӕ ма нын Агуыбе, Уырымты Агуыбе, уый та нӕ ахуыр кодта столярный куыстытыл. О, мӕ алцӕмӕ дӕр нӕ къухтӕ арӕхстысты, фӕлӕ ӕз уыцы рӕстӕджы фӕндзӕм къласы райдыдтон ахуыр кӕнын хуыйыныл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ стӕмтӕм куы схызтӕн, уӕд свободнымӕ мадӕн-иу бахуыдтон къаба ӕмӕ уый фарстой, чи дын ӕй бахуыдта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд ӕз стӕм къласы фӕрынчын дӕн ӕмӕ скъоламӕ нал ӕрбацыдтӕн. Стӕм кълас дӕр ӕххӕстӕй нӕ фӕдӕн ӕз. Ӕмӕ уӕд швейный училищейы куыста мӕнӕ Ӕлборты Белайӕн йӕ фыдыхо. Ӕмӕ йын мӕ мады къаба ахаста йӕ фыд ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ ахӕм чызг ис, стӕм кълас нӕ фӕци йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йын аст къласы свидетельство дӕр ӕм нӕй, мӕ йын цы кӕнӕм? Мын афтӕ хуыйы. Мӕ мӕ райстой, уӕд уыцы ӕз ӕй райсдзынӕн, зӕгъгӕ, загъта. Ӕмӕ афтӕмӕй бацыдтӕн хуыйӕн цыппӕрӕм училищемӕ. Ӕмӕ дыккӕгӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд райс, уӕд мын уже радтой ударник коммунистического труда. Уӕд уый бирӕ азты-иу чи куыста, ахӕмтӕн-иу ӕй радтой. Ӕз ӕй дыккӕгӕм курсы училищейы райстон йӕ уыцы ном. Ныфсытӕй алы ӕрыгон адӕймаджы зӕрдӕ дӕр ӕххӕст вӕййы. Царды уӕрӕх фӕндаг уӕ кӕдӕм ракодта, цы нымайут уӕ сӕйрагдӕр ӕнтыстыл, зӕгъгӕ, фарстӕн ацы мкъласонтӕ радтой ахӕм дзуапп. Мӕ куыст, мӕ куыст, мӕ куыст, ӕхсӕв дӕр мӕ куыст, бон дӕр мӕ куыст, фынӕй дӕр мӕ куыстимӕ, хъал дӕр мӕ куыстимӕ, ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Уарзын ӕй, тынг ӕй уарзын, уымӕн ӕмӕ Мӕ фыдӕбонӕй адӕмӕн хӕссын циндзинад. Уыцы рӕстӕджы нӕ уыдис национ дарӕстӕ, ӕрмӕстдӕр Ирыстоны хуыдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт Кавказы адӕм хӕттыты культурӕйы чи куыста, уыдон се ппӕты дӕр зонын, се ппӕтимӕ дӕр абоны онг дӕр мын бастдзинад ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ Мӕ куыст куы нӕ уыдаид, уӕд мӕ зындзинӕдтӕн дӕр нӕ бафӕрӕзтаин. Ӕз ацы къласмӕ ӕрбацыдтӕн ӕвдӕм къласы, мӕ уыдысты тынг ӕмгом къласы. Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕддӕр-иу куыддӕр ӕй мӕхи йед кодтон, ӕнкъардтон, фӕлӕ уалынмӕ куы дзӕбӕх куы байдтон семӕ, иу, иу къуымӕй цыдыстӕм ӕхсӕзӕй, мӕ-иу иууылдӕр иумӕ бамбырд стӕм. Фӕстӕ дӕс кълас куы фестӕм, уӕддӕр аздзыстӕм алы институттӕм, балӕвӕрдтам нӕ гӕххӕттӕ. Фӕлӕ ӕз раздӕр дыууӕ райстон, мӕ мӕ гӕххӕттытӕ фӕивтон. Ӕстӕм кълас уӕддӕ дӕсӕм къласӕй фӕивтон. Грознайы базарадон техникуммӕ радтон. Иумӕ ахуыр кодтат? Уый раздӕр уыдис. Адон иннӕ чызджытӕ чи сты? Мӕнӕ Зара, Фатима, Эльвира, Англина, Рая. Уыдон иууылдӕр иумӕ баздзысты мӕ уыдон дыккаг курсмӕ фыццаг курсмӕ баздзысты, та сразу дыккаг курсмӕ. Мӕ иом дӕр афтӕ ӕмгом уыдыстӕм, мӕ дыууӕйӕ иу выходной рацыдыстӕм, иу улӕфӕн бон, дыууӕйӕ иннӕ улӕфӕн бон мӕ-иу немӕ хӕринӕгтӕ цӕмӕй кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй цӕрӕм, уыдӕттӕ-иу баластам. Мӕ хӕринаг кодтам нӕхӕдӕг общежитийы. Мӕ-иу нӕм иууылдӕр хӕлӕг кодтой. Уӕд скъола каст куы фестӕм, уӕд кӕдӕм бацӕуӕм? Ӕмӕ фондзӕй сымбырд стӕм ӕмӕ ацыдыстӕм нӕ гӕххӕттытимӕ горӕтмӕ. Кӕдӕм сӕ дӕттӕм, уый нӕ зыдтам. Фондзӕй. Трамвай фӕцӕуӕм мӕ нӕ хъустыл ӕруади мединститутмӕ ис недобор. Цӕуӕм уӕдӕ уырдӕм. Мӕнӕ дзы Батрадз дӕр уыдис. Батрадз дӕр немӕ уыди. Зара дӕр мӕнӕ Биазырты. Иннӕтӕй ам ничи и. Ацыдыстӕм, радтам нӕ гӕххӕттытӕ. Экзаменмӕ ссыдыстӕм ӕмӕ уыдыстӕм ифтонг ӕз мӕхӕдӕг. Къахӕй, къухӕй, гармошкӕ сочиненитӕй уыдис йедзаг. Зукъойты Эльбрус уыдис хуызисӕг ӕмӕ нын систа гармошкӕ сочиненитӕ четыримӕ пяттыл. Ӕмӕ Хёдонимӕ ацыдыстӕм ифтонгӕй, ӕсфыстам сӕ. Уым цыппарӕй къаддӕр нӕ уыдаид ёс сочиненитӕй. Баскат Славик дӕр уыдис немӕ. Ӕмӕ нын дыватӕ сывӕрдтой. Славик загъта, нӕй, уыцы куыстытӕн нӕ равдисгӕ нӕй. Ӕмӕ Адырхаев та дзы уыди ректор уӕд. Ӕмӕ фӕцыдыстӕм йӕ кабинеты раз, ӕмӕ нӕ куыдзы хъуыдыгӕнӕг дӕр ничи уыди, нӕ куыстытӕ дӕр нын нӕ равдыстой. Славик, ныууадзӕм сӕ, искуыдӕм ма успеты скӕнӕм нӕ гӕххӕттытӕ раттынмӕ. Уыцы аз нын фесӕфтис. Ӕмӕ дыккаг аз мӕ фӕндыдис театральныймӕ бацӕуын. Мӕ мӕ фыд афтӕ мӕ хӕдзары артист нӕ хъӕуы. Ӕндӕр мын Зукъойты Афассӕ загъта, рауадз Валодя дӕ чызджы ӕмӕ дын ӕй ӕз артистыл сахуыр кӕндзынӕн. Ӕмӕ йӕ уӕд бацыдтӕн, Тимофей Состанович загъта, ды цӕмӕй ма рох кӕнай программӕ, уый тыххӕй цу уроччытӕм мӕ дӕ мах ӕрвитӕм химико-биологический факультетмӕ. Мӕ мӕ хёрдӕм арвыстой. Ӕмӕ сдӕн ахуыргӕнӕг, фӕлӕ урочытӕ куы фесты, уӕд-иу ӕмбисӕхсӕвмӕ та баззадтӕн клубы, театры фӕхъазыдтӕн. Хердӕр стыр сахары нӕй ахӕм къорд. Ӕндӕр хъазин, хердӕр ӕмӕ хъазин, цалынмӕ ма ацы дунейыл цӕрын, уӕдмӕ хъазин. Фӕлӕ кӕм хъазон, уый нӕй Лалыты Хъазбег мын зӕрдӕ вӕры. Кӕм арха... Лалыты Хъазбег мын зӕрдӕ вӕры. Байгом кӕндзынӕн металлурджы галуаны драм къорд ӕмӕ ёрдӕм цӕудзынӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕз дӕр. Финансовый фӕдӕн техникум. Гострахы дӕр акуыстон. Ма дӕ царды ппӕты сӕйрагдӕр, ахсджиагдӕр цы у? Ӕртӕккӕ бинонтӕ. Пятикратный дедушка дӕн. Царды мидӕг цы райстон гымыйы фӕдӕн. Мӕн фӕндыди математикӕ тынг мӕ ппӕлди Мурат Данилович. Иу цалдӕр боны мӕн адонӕн уыдис замещат, мӕ мӕ чидӕр фарста уыцы къласӕй, ирон къласӕй, куыд дам ӕй ӕмбарут сымах? Мах там хъусгӕ дӕр не успеваем за ним, ахӕм тагъд-иу дзырдта мӕ мах та уже сахуыр стӕм. Мӕ махыл ахуыр стӕм. Мӕ мне авд загъта, обязательно математикӕ. Мӕ университетмӕ бацыдтӕн ӕмӕ фыццаг экзамен, короче, нӕ мын рауади хабар, мӕ ректор загъта, раст фарстатӕ нӕ уыдысты, на какую-то смекалку, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, ӕмӕ, дам, ӕвзӕр чи радта, уыдон иууылдӕр цӕуынц ног экзаменмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ куыддӕр фӕкъуымых и, уӕд мӕ нал бацыдтӕн дыккаг хатт, фӕлӕ гымыйы как раз уӕд вечернимӕ ма уыдысты экзаментӕ, ӕмӕ уырдӕм бацыдтӕн, мӕ йом фӕдӕн вечерний, мӕ дзы сразу кусын райдыдтон мӕхи кафедрӕйы. Ӕмӕ 50 лет, короче, там я работаю в ГМИ. Ӕмӕ хердӕр ма дзы кусын, ахсджиагдӕр царды мидӕг цы и, зӕгъгӕ, цард афтӕ рауади, ӕмӕ ӕртӕйӕ бынтон гыццылтӕй баззадысты, хистӕр сӕ фыды фӕстӕ ӕхсӕз азы сыххӕсти. Ӕмӕ ӕз ма ме фсинмӕ, ме фсины фсинимӕ баззадтӕн. Ӕмӕ мӕ ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕн цы нӕ бантысти, ӕвӕццӕгӕн, ёй, чи зыдта, мӕ ахӕм цард ӕркӕндзӕни, ӕмӕ ахуырдзинад нал хъӕудзӕни, мӕ кандидаттӕ уже науктӕ нал хъӕудзысты, капеччытӕ исдзысты, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъын, Хуыцау сӕ нӕниз нӕ фыдбылызы нӕ мастӕй уадзӕнт. Уырдӕм ничи ма ницы ахаста йемӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр иу ӕмӕ сӕ адӕм, куыд зӕгъон, нымайынц. Цоты цот, ой дӕр, конечно, главное, фараст мын сты, ӕмӕ дзы дыууӕйӕ уже ахуыр кӕнынц Мӕскуыйы. В общем, мӕ цард уыдонӕй, это моя гордость, в общем. Зинӕ куыд загъта, нӕ бахаудыстӕм ма, кооперативныймӕ ацыдыстӕм. Ӕмӕ куы фӕдӕн, уӕд райпойты райдтон кусын, гаражы, фӕстагмӕ налоговый фӕкуыстон дӕс азы. Ныр та хӕдзары бадын домработница. Ӕхсӕз внукы мын иу внучкӕ ӕмӕ дыууӕ правнучкӕйы. Мӕнӕн ис ӕртӕ фырты. Иу внучкӕ ӕмӕ мын ӕхсӕз внукы и. Царды та цы ми кӕныс абон дӕ? Гыццыл ма куы уыдтӕн, мӕ фыд уыди шофыр. Ӕмӕ зыдтон механикӕмӕ рӕвдз дӕн ӕмӕ сахуыр кодтон ГМТ-йы механический факультет. Ӕмӕ раздӕр-иу куы фесты ахуыр, уӕд сӕ арвыстой кусынмӕ. Ӕмӕ Средний Азимӕ бахаудтӕн. Мӕ дзы фӕцардтӕн, фӕкуыстон 20 азы. Фӕстӕ ссыдтӕн ӕмӕ ам мӕ цот дарддӕр сӕ куыст кодтой. Сӕ ахуыр куыст дӕр кусынц. Ды та? Ӕз та зарын, ой зонын ӕмӕ уже 19 азы зарын филармонийы. Ахуыр кодтам, ӕз ацыдтӕн ӕцӕг аст къласӕй мӕ бацыдтӕн Грознайы базарадон техникуммӕ. Мӕ фӕдӕн товаровед каст, фӕкуыстон ревизорӕй базарадон хайады. Скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн базарадон училищемӕ. Мӕ училище каст куы фӕдӕн, уӕд дуканийы иу гыццыл акуыстон. Стӕй уӕд фӕсаууонмӕ фӕдӕн хъӕууонхӕдзарадон институт. Ӕмӕ бакуыстон дӕс азы дачни птицефабрикӕйы зоотехникӕй. Уый фӕстӕ афтӕ рауади царды хъуыддаг ӕмӕ Ӕрдоны дзулфыцӕн заводмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йом фӕкуыстон 35 азы цехы хицауӕй. Ӕмӕ стӕй уӕд хабӕрттӕ афтӕ рауадысты, ӕмӕ мӕнӕй ацы цард куы ныйиуырдӕмтӕ и, уӕд фехӕлдысты, заводтӕ дӕр фехӕлдысты. Ӕмӕ уый фӕстӕ ма мӕ ныртӕккӕ частниктӕм иу гыццыл акуыстон ӕмӕ ӕртӕ дӕн хӕдзары бинойнаг. Ис мӕм 47 азы стаж, пенси исын, хӕдзары куыстытӕ кӕнын. Ис мын иу чызг, мӕ чызг у медицинон кусӕг. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд иу афӕдз бакуыстон райпойы. Райпойы фӕстӕ бацыдтӕн консервгӕнӕн заводмӕ товароведӕй. Уым афӕдз бакуыстон, уый фӕстӕ мӕ цехмӕ баивтой ӕмӕ куыстон халсӕрттӕ кӕм исынц, уым сӕргълӕууӕгӕй. Уырдыгӕй та уый фӕстӕ дыууӕ азы фӕстӕ цехмӕ баивтой ӕмӕ бирӕ азты цалынмӕ завод ныллӕууыди, уӕдмӕ фӕкуыстон цех, консервгӕнӕн цехы сӕргълӕууӕгӕй. Ис мын ӕртӕ фырты, дыууӕйӕ хъуыддӕгтӕ бакодтой. Ис мын цыппар внукы ӕмӕ дыууӕ внучкӕйы. Ӕз дӕн ахуыргӕнӕг, Ростовы каст фӕдӕн, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕй никуы куыстон. Кусын сӕргълӕууӕгӕй мӕнӕ абон дӕргъы кӕмӕй сӕрыстыр сты сывӕллӕттӕй, фӕхъуыстон сӕм алкӕмӕ дӕр мӕ мӕ куыстӕй дзӕбӕхдӕр иу дӕр нӕй. Сывӕллӕттӕ адӕм фылдӕр кӕй уарзынц, мӕ дзӕбӕхдӕр сын чи у, уыдон иуылдӕр цӕуынц мах рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ нӕ рӕвдауӕндон у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дыууӕ лӕппуимӕ мын чызги мӕ ӕртӕйӕ дӕр сты Мӕскуыйы. Уым каст фесты мӕ баззадысты. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд библиотекӕйы акуыстон, мӕ фӕсаууонмӕ бацыдтӕн пединститутмӕ. Пединститут фӕдӕн, фиаджбыл акуыстон цалдӕр азы. Стӕй уӕд Дзӕуджыхъӕумӕ рацыдтӕн. Облсовпрофы иу аст азы бакуыстон общий отделы. Стӕй уӕд сельхозы кусын 31 аз мехфакы. Дӕр ма кусын. Фараст ӕмӕ дыууиссӕдз азы кусын аивӕдты скъолайы. Ӕмӕ уын афтӕ зӕгъын, мӕнӕ Зара куыд загъта, мӕн куыстӕй хуыздӕр нӕй, ӕз та афтӕ зӕгъын, мӕн куыстӕй хуыздӕр нӕй. Уый тыххӕй ма махмӕ цы сабитӕ цӕуы, уыдон кӕмфӕнды дӕр сты ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ кӕд фӕнд уже цал азы фесты, уже нӕм сӕ уже йӕ цоты цот дӕр ма бахонынц хӕхӕмтӕ. Ӕз уый нымайын сӕйрагдӕр адӕймагӕн хъӕуыс аива хъӕуыс ӕхсӕнады нырма уал. Бинонтӕй та дыууӕ лӕппуйы, иу дзы уе мкусӕг журналист, фӕлӕ фӕсарӕнты Тыджыты Батрадз, уый кӕстӕр, хистӕр та Ацӕмӕз, уый кусы Министерство природӕйы. Ис ын дыууӕ лӕппуйы, йӕ хистӕр лӕппу ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл фыццаг бынӕттӕ ахсы программированиемӕ ӕмӕ информатикӕйӕ нӕхимӕ, Якутийы, Томскы. Уӕдӕ нӕм йӕ фӕсарӕнты чимтӕ нӕм гыццыл чызг ис, фыццаг хатт нӕ бинӕ хӕдзары чызг фӕзындис ӕмӕ нын мӕнӕ цыкурайы фӕрдыг. Бирӕ мысинӕгтӕ ма ис нӕ абоны мкъласонтӕм. Сӕ фылдӕр сты Хуыцау хорз ӕмӕ хъӕлдзӕг. Ӕрмӕст йӕ хъысмӕт алкӕмӕн, куыд фӕндтӕ кодтой, афтӕ нӕ рауад. Уӕддӕр та цард йӕхи уаргъ ӕвӕры адӕймагыл. Ӕппӕты стырдӕр фӕлварӕнау алкӕй дӕр бахъӕуы йӕ сӕрты ахизын. Ацы мкъласонтӕ дӕр иннӕтӕй уыйас ницӕмӕй хицӕн кодтой, цардамӕлттӕ кодтой, куыд сӕ бон уыд, афтӕ. Ӕмӕ ныр уал азы фӕстӕ тынг хорз ӕмбарынц сӕ цин, сӕ мӕт, кӕстӕрты фидӕн ӕмӕ дунейы сабырдзинад кӕй у.